Good morning everyone. Tabuk ang Jirania bazar o phaijak. Jirania bazar ni vlog somni o. O jaga o phung aisisri hinkhe a kaham kaham mano pakri rok talangnani, tai pakri talangwi phalwi mana tei. Hinkhe tabuk ang bo haino pakri talangnani bagwi a bazar o tabuk thanai sokphaikha, tei kisa tongsio lama, khe aro thangwi ang tabuk painai. Norok nai tongdi, kwrwngwi tongdi, a bazar o tabuk habwinai. Obo wngkha a bazar. O bisingo tini borok se kwrwi bwlasa. Teibo phung aisisri phaina nangna. Thangwi naigrana. O borokni aro hwnkhe rut kwrwi, bini aro hwnkhe rukel a simi. Hwnkhe Andhroni a nango, aboni bagwi bo oino bini bondhuni aro, eba khe bini dolni aro saoka Andhroni a ni bagwi. Ki rut ni bo? Andhra, Andhra. Andhra 5 kg. Ei, 5 kg Andhra. Paijana? Ha? Tini belai kheno a dam, aboni bagwi a talangliya. Ulogo kwlai manphuru rogo talang sinai hinwi uansukha, hinkhe a talangyawino kiphil phikha. A tini sokpaiya hinwi sao. Obo wngkha miyani a se, kwtal a kwrwi. Hinkhe mal sokpaiyani bagwi a malangliya. Aboni bagwi maya kheno kiphilkha tei waisa nogo. Obono wngkha a phalmani jaga. Hinkhe tabuk kiphil sinai, a talang maliya, a beta dam dam, ambai talangliya. O jaga hinkhe Jirania block somni hinjago. Yango hinkhe block. Ei ko narikera tongma bwkha hinkhe block. O jaga naidi tom tom kwcham berai tonjakha. Swnamwi maliya na. Oro khe gari swnammani jaga. Tei yang yagra gla twi lama thang khe block tei Mandai rok thangmani lama. Khe tabuk suja thang sinai, suja thangwi yaksi gla pherwi Khumulwngo thang sinai. Jotono no bye bye, teisa ulo malaiyano kaham kwrwng tong khe.